Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Channel. A wéi der et wësst, spille mer exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legends Arceus. A wëllkomm bei der Episode Nummer 18. Sou, mir si lescht Kéiers jo just hei stoe bliwwen, also net hei, mee voilà, der wësst, mir hu misste jo d'Konditioun erfëlle vu 4 Stären. Mir ginn eis déi och elo era sichen, de véierte Stär, dat heescht, mir hunn deen einfach niewebäi gemaach. Ech mengen, dat ass eppes, wou ech Iech esou direkt net muss weisen, wéi dat geet. Ech mengen, dat misst awer elo jiddwereen e bëssen d'Prinzip verstanen hunn. Wéi gesot, dann voilà, de Fortschrëtt. Looss mech dat Pokédex mol eng Kéier ukucken. Voilà, an da weise mer hir, dass mer e bësse Fortschrëtt hei gemaach hunn. An da kréie mer elo eise wuelverdéngtene véierte Stär, fir dass mer och elo eis nei Missioun och kënnen unhuelen. Zentnerbäll, ok. A Pokémon bis Level 50 gehorchen eis. An d'Belounungen, déi gi jo méi grouss. Hei d'Uleitung fir, naja, fir déi dote Bäll. Ok. An fir d'Supertränk. Voilà, an elo kënne mer dann och do op de Kraterberg Hochland. Voilà, d'Elektroball. Op den Übungsplatz. Da war et eng aner Saach och. Mir hunn eis Pokémon alleguerten entwéckelt. Den eenzegen, wou mer net entwéckelt hunn, dat wollt ech mat iech zesummen entwéckelen an der wäert et och gläich gesinn, dat ass eisen Igelava. Déi eng déi wëssen et, déi aner hunn, déi wëssen et nach net. Mee den Igelava hei an der Hysio huet eben och eng speziell Form an déi gesi mer elo zesummen. Voilà, hu mer eisen Hysiotronop do. An wat ganz speziell ass bei him, dat weisen ech iech elo, voilà, gesitt der, en ass Feiergeescht. Jo, ok, verschiddener vun iech, déi wäerte soen, Wat, Feier a Geescht, oh Gott, dat doten ass jo iwwerschlecht. Ech weess, mee et ass awer cool, dass mer awer esou eng Versioun, Variant hunn, soe mer emol esou. An dat ass bei all deenen 3 Starteren, dass et do nei nei Forme ginn. Mee bon, dat méi spéit herno am Verlaf. Eng aner Saach och direkt Attacke verwalten. En huet elo direkt aner Attacken och nach, wéi zum Beispill hei hate mer dann de Flammenwurf, dee kënne mer da wiesselen hei géint de Sternschauer. An dann hate mer Bürde, dat wär elo net grad dat wat ech bräicht. Ähm, mä komm mir wiesselen einfach mol géint Rückzugssieb. Voilà. Ähm, komm mir kucken och direkt, wa mer schonn dobäi sinn, kucke mer och hei dem Staraptor seng. Mir hunn hei och de Sturzflug. Allez, selwer schued. An, allez, okay. Hei hate mer soss den Nahkampf, dee mer kéinten dann eriwwerwiesselen. Voilà, wiessele mer dann hei. Den Luxtra och. Hei hat mer dann de Stromstoß. An dat kéint mer dann wiesselen. Eben dann hei mam Donnerschock. An da géif ech soen, kënne mer de Rescht esou stoe loossen. De Wächter hin kënnt iergendzéich bekannt vir. Nach dat doten, alles einsteigen. Ok, inwiefern dann? Ok, hat och net heihinner. Vun iergendzwou kennen ech deen. Ech menge wann ech net iere war en an engem anere Pokémon-Spill vertrueden. Ok, majo, dann si mer elo an neit Gebitt dann hei. Well ech muss zwar soen, relativ cool ausgesäit. Ah hei ass jo den, ah nee ech hat eemol Toji, am éischte Moment hat ech gemengt dat wier den Tsubaki oder wéi e scho méi geheescht huet. Ja, do ass e jo, den Tsubaki. Ouni mech. Wéi gesot, hie kënnt mer zimlech bekannt vir. Ech weess soss net. Wann, da kéint et eventuell aus der Einall-Regioun sinn. Wéi gesot, mann déi gläich ausgesinn. Ech menge sou lues dämmert et. Ech gouf et net an der Einal-Regioun zwee Captain déi gläich ausgesinn hunn. Den ee war schwaarz, respektiv esou wéi hie gekleet an den aneren selwecht wéi hien, soss am wäissen. Ech weess net, misst een elo um Internet kucken. Mee ech si mer awer bal sécher, dat dote misst et u sech sinn. Sou ass dat dach, hien ass hin an den aneren ass Här, wann ech net ieren. Misst een, wéi gesot, misst een u sech elo am Internet kucken, mee et misst awer dat dote sinn. Dat heescht u sech, no eisem Spill an der Einall-Regioun ass en iergendzéich heihinner komm. Jo, dat ass elo den Nodeel beim Tronoptor. Ähm, Skunk Tank hei. Gesitt der, Wermater Kraxler. Ok, da komm, da kämpfe mer mol géinteneen. Villäit kënnt da e bëssen Erënnerung zeréck. Dat ass guer net gutt dat doten. Elo wäerte mer wierklech hei verléieren. Ka Glibunkel hei nach alles retten? Ech mengen net. Gräift elo erëm scho fir d'zweet un. Nee. Ah, dat war elo net esou glécklech. Mee mir kënne bestëmmt direkt nach eng Kéier géint e kämpfen. An dat maache mer och elo. Mir wiesselen direkt Pokémon aus. Wiessele mer direkt op Staraptor. Problem virdrun ass, mir hunn guer net gewiesselt, guer näischt, mir hunn einfach weider gekämpft an zum Schluss hate mer soss nëmmen nach de Glibunkel iwwreg. Voilà, elo ass et jo ganz séier gaangen. Cool, elo hu mer Sneebos a mir kruten och vun him eng Gëfttafel. Ok, elo kënne mer op Bierger erop kletteren. Hei nach eng Kéier eng kuerz Erklärung dozou. Naja, da kënne mer jo direkt lassleeën. Hop. Let's go! Wéi? Ah, ok, d'Regie seet, dat bleift fir déi nächste Kéier. Dann einmal speichern. Voilà, an jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls ja natierlech, loosst eis e Like an eise Partner Le Reservoir net vergiessen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!